You're alive. Am I alive? No. It says something really weird. I don't know. Am I live right now? Oh, man. This is not fun. I'm live now? Okay, connected. Yay! I'm live. Am I live? Okay, perfect. Thank you, Warren. Okay. Okay, so I'm finally live. Yeah, I got it. Okay, so I'm gonna start with the first clip now. Yeah, so today we're gonna learn about how Thai doctor said about coronavirus. They all talk in Thai, so I'm gonna try my best to translate what they said in the videos into English. Okay, but there are probably some stuff like medical terms that I might not be able to get it like 100% right. So feel free to correct me if you guys think that what I said might be wrong. Okay, so we're gonna start with the first one. Am I too big? I'm too big. Too big. Yeah, maybe it's not too big anymore. Okay, so let's start. ท่านชื่ออะไรสองท่าน How is the sound, Warren? Do I sound okay? Do I sound too soft? ท่านชื่ออะไรสองท่าน Can you introduce yourself? เมื่อกี้เห็นบอกว่าปกปิด I was just told not to tell my name, so basically it was like a joke. ไม่เป็นไรเปิดแล้ว It's okay, just reveal your identity. So I am medical doctor เกรียงศักดิ์อติพรวณิชครับ Okay. เกรียงศักดิ์อติพรวณิชนะครับ ก็มีประสบการณ์นะครับ I have experience ในการรักษาคนไข้ in treating patients who are in critical condition ที่อาการค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ได้พยายามทำการรักษา So for this case I have been trying to treat this patient ปรากฏว่าก็ได้ผลที่น่าพอใจ It showed that the result turned out to be very satisfying คือคนไข้อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว The symptoms of the patients were improving a lot, like getting better ภายใน48ชั่วโมง within 48 hours ผลตรวจโคโรนาไวรัสจาก the result of the number and the result of coronavirus form ที่เป็นบวกกลายเป็นลบ turn to negative นะครับภายใน48ชั่วโมง within 48 hours ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดี so it looks very promising นะครับ สอบถามค่ะว่าพอจะอธิบายได้ไหมคะว่ากระบวนการที่ I would like to ask you can you tell us about the procedure ที่คุณหมอรักษานี่คือ of the treatment คือเรารักษายังไงที่คุณหมอว่า how did we do it เรารักษาหาย how did you do it when you said or claimed that it was curable แล้ว ครับผมรองศาสตราจารย์ I am associate professor medical doctor สืบสายคงแสงดาว นายแพทย์สืบสายคงแสงดาวนะครับกระบวนการ The procedure of the treatment is actually the medicines รักษาก็เป็นยาของไทยเราเนี่ย that was manufactured in Thailand by นี่แหละครับขององค์การเภสัชของเรา by องค์การเภสัชกรรม is GPO stands for government pharmaceutical organization. So this medicine was manufactured by an organization in Thailand, government pharmaceutical organization in Thailand. นะครับก็คือเป็นยาต้านไวรัสหวัด The medications is antiviral drugs for influenza แล้วก็ยาต้านไวรัสเอดส์ and also those for antiviral drugs for
So basically, it's a combination of antiviral drugs for influenza and those for HIV/AIDS. ให้ร่วมกันครับ So I heard from my neighbors, they said that it's actually two kinds of antiviral drugs for AIDS, and another kind. So basically three groups. So two form antiviral for AIDS, and the other form antiviral for influenza. Can you explain a little bit more? The symptoms of the patients before she got admitted, and how was she treated, and how many days did she have symptoms? So this is the question from the press, I think. คือจากตอนแรกที่คนไข้10 วัน So ที่คนไข้อาการ okay, so she had the symptoms for 10 days before she got admitted to hospital. ก่อนที่มาถึงมือที่โรงพยาบาลผมนะครับ Okay, so 10 days before, right? She had symptoms for 10 days before she got to hospital. ส่วนผมนะครับ means I personally think that ครับก็คนไข้เนี่ยอาการแย่ลงเรื่อย the symptoms of the patients worsened, like it's kind of getting worse and worse every day. ๆนะครับค่าการอักเสบในเลือดเนี่ยก็สูงขึ้น ค่าการอักเสบในเลือด I checked with my mom. She said it's ESR, and she also said it could mean the number of the inflammation in the blood. So basically, he said that number was getting higher and higher. ก็สูงขึ้นใส่ higher สูงขึ้นทุกวันนะครับแล้ว every day. ก็คนไข้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะต้องใส่ And the patient it was very likely that the patient had to rely on ventilator. Yeah. ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับแต่ว่าหลังจากที่ But after she was given a combination of those drugs, ได้ให้ยาไป the formula that they combine together, สูตรยาที่พยายามให้ไปอย่างที่อาจารย์ศึก the drugs that my colleague just mentioned, Ajahn Supsai, Professor Supsai, so the other guy who just gave some information. ศึกษาได้เรียนไปนะครับก็ปรากฏว่าคนไข้ It showed that the symptoms were picking up, like were a lot better, ดีขึ้นอาการดีขึ้นชัด like significantly. เจนครับอาการไข้ลง The fever subsided. คนไข้ทานอาหารได้ดี The patient can eat really well. ที่ทานไม่ได้คือ What she could not eat ท่านบ่นว่า is actually when she complained about คนไข้ท่านบ่นว่า she complained about คนจีนชอบของ Chinese people. So she's Chinese, right? The patient is Chinese. She said she complained that Chinese people love hot food, as in temperature, not spiciness, okay, like hot food. And อาหารไทย Thai food. ร้อน อาหารไทยไม่ร้อนพอ And Thai food is not hot enough. ครับยาต้านไวรัสเอดส์ And the press asked, so you use the antiviral drugs for HIV/AIDS too, right? And then the doctor said yes. บวกกับยาต้าน Together with the antiviral drugs for influenza. ยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ครับค่าผลตรวจเนี่ย The result from the test for the respiratory system, จากระบบทางเดินหายใจเนี่ยไม่พบเชื้อแล้ว no viruses were found จากเดิมที่พบเชื้อมาตลอด10 วัน compared with the results that we traced the viruses in the test for the past 10 days. ครับ So everything happened really fast, right? Within 48 hours. So this is number 48, 48 hours. ใน48 ชั่วโมง
อันนี้เราก็คิดเรื่องของยาขึ้นมาหรือว่ามันมีอย่างที่จีนเขาก็ใช้มันเป็นยามาตรฐานที่ใช้อยู่ Yeah, also they asked, the press asked about the standards of the medication or drugs, and he said it's already been used for a while. It's not new. แล้วก็มีรายงานการใช้ยา And theirs is a report of the use of this drug before. นะครับส่วนยาต้านไวรัสที่รักษาโรคเอดส์ The antiviral drugs that are used to treat patients in China. ก็ Oh, sorry. That actually China also uses these antiviral drugs to treat their patients as well right now. จีนก็ใช้อยู่ แต่ว่าเราไป But we look into or found information, มีการ additional information. เปิดดูข้อมูลว่ามันมีรายงานว่ามีการรักษาในกลุ่มโคโรนาไวรัสในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเมือที่เคยระบาดแล้วมันได้ผลด้วยยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ So there's some report, and then they think they found that in the report about MERS back then. So coronavirus, MERS is, okay, I asked my mom, MERS is the name of the disease, right? And coronavirus is actually the virus that can cause MERS too. So basically he said that they're looking into some information or data in the past, and they found that the antiviral drugs that is used to treat influenza is actually used for patients with MERS back then too. เราก็เลยเอามา And it was effective, and that's why they decided to combine these antiviral drugs for influenza together with the HIV/AIDS, and they came up with the combination. สมกันปรากฏว่าผลดีขึ้น And it showed that the results was very, very good, and the patient feels better within 48 hours. อย่างภายใน48 ชั่วโมงดีขึ้นชัดเจนแล้วก็ Like significantly, like better significantly. เชื้อจากที่เป็นบวก And the viruses, the number or the result changed from positive. 10 วันกลายเป็น Like it was positive for 10 days, and now it's negative. เป็นลบนะครับ So my mom said something like, there's probably some cutoff number. There's probably some virus left, but the cutoff number when it's positive and negative is like, I don't know, maybe let's suppose that this much. I'm gonna ask her too about this at 10 p.m. today. But basically she said there's some cutoff number that when you have viruses below that number is considered negative. Yeah. Which I don't know what that is yet. เป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกับ And the doctor didn't say it in the clip, so. ไม่เหมือนครับ Okay, that's about it for this one. So now I'm gonna show one more clip about two more, I think, maybe one or two, depends on the time. This doctor, female doctor, she talks about coronavirus and preventive measure and that kind of stuff. So, this one here. I think this one is interesting. So in the Thai text it say, getting to know coronavirus. Be on alert, but don't panic. What is coronavirus? Virus corona คืออะไร? What is coronavirus? ค่ะไวรัสโคโรนานะคะก็เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดไข้หวัดชนิด Coronavirus is a kind of virus that causes flu. นิดนึงนะคะตัวที่เรากำลังกังวลอยู่หรือว่า The one that we are worried พูด or ถึงอยู่นะ talking about right now คะก็เป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ is the novel coronavirus 2019 นะคะ 2019, ค่ะซึ่งมันจะมีความรุนแรงมากกว่าแล้วก็คล้ายๆโรค which is quite or more severe
ในสมัยก่อนที่เรา and similar to those outbreaks like รู้จักกันก็คือโรค SARS หรือว่าโรค MERS นะคะ SARS or MERS, ซึ่งก็จะเป็นโรคที่เกิดจากสัตว์สู่คน which are the diseases that have transmissions from animals to humans. ค่ะ วิธีสังเกต how do we observe or how do we know about symptoms of infected patient อาการ is symptoms ผู้ติดเชื้อ is infected patient จะมีไข้นะคะ usually it starts with fever ก็จะมีเจ็บคอนะคะ a sore throat ค่ะไออาจจะมีหรือ coughing I feel a little sick right now I'm not sure maybe I caught one ไม่มีเสมหะก็ได้ I mean flu ได้นะคะ okay coughing either with or without phlegm อาจจะมีเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ could have chest pain หรือว่าเจ็บหน้าอกแบบที่เกิดจากปอดอักเสบ could be a chest pain that is caused by lung infection มีอาการปวดท้องแล้วก็ถ่ายเหลว stomach ache ท้องเสียในบางคนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลังไข้ประมาณ diarrhea and usually this occurs 3-4 days after they first have fever I think 4 วันบางคนก็จะมีปวดหลังหรือปวด some เมื่อยกล้าม people เนื้อ have backache and muscle pain นะคะซึ่งก็พบได้น้อยกว่าแต่ก็ยังพบได้ค่ะ which is kind of rare but still possible ค่ะ how can the virus be transmitted ติดทางเดินหายใจนะคะ through respiratory system ค่ะทีนี้อีกอันหนึ่งที่บางคนอาจจะคิดไม่ถึงก็คือ one other thing is that we might overlook or don't realize เวลาเราไอออกมาใช่ไหม when we cough ค่ะบางทีเนี่ยมือเราที่ไปลองหรือว่าเราไอโดนพื้นผิว when we cough what is that sound from when we cough and we use our hands like cover our mouth right ผิวอย่างเงี้ยนะคะ or when we cough and we don't cover our hands and the droplets or saliva or phlegm get out and get to the floor or surface of items พอคนอื่นมาสัมผัสปุ๊บ if the other person comes in contact with that droplets เชื้อไวรัสมันยังมีอยู่ the virus still there นะคะไม่ว่าจะเป็นในน้ำลายในเสม is either saliva phlegm หะของเรานะคะทำให้สัมผัสไปก็คือโดน if they touch those of ours ได้ด้วยนะคะ they could be infected แล้วก็บางครั้งนะคะถ้าสมมติว่าบุคลากรทางการแพทย์ซึ่ง sometimes healthcare workers ดูแลผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยเนี่ยไอออกมาแบบ are directly taking care of the patients and the patients แบบปริมาณมาก like coughing like really hard like so basically she said the amount of coughing is like a lot like like that okay นะคะถ้าไม่ได้ใส่แว่น if the healthcare workers they were not wearing glasses เฉพาะนะคะที่สามารถปิดได้เนี่ยก็อาจ that the glasses if they're not wearing glasses that were designed like specifically to cover their eyes from the infection or from the droplets จะเข้าทางดวงตา the droplets can get into eyes like the transmission ได้ค่ะ ควรใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ควรใส่ should we wear a mask อนามัย means sanitary okay หน้ากาก is mask ควรใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ should we wear a sanitary mask so in Thai it's always sanitary mask but basically it means surgical masks okay ถ้าสมมติว่าเราเป็นบุคลาก สมมติว่า suppose that รทางการแพทย์ if we are a medical professional or personnel ที่ต้องสัมผัสกับโรคติดเชื้อซึ่งสามารถแพร่ได้ who is working or dealing directly with
the infectious diseases which can be โด transmitted ยละอองเสมหะนะคะ through droplets อย่างเช่นพวกวัณโรคอย่างเงี้ยนะ like TB. Okay, so this kind of confusing. I checked with my mom and kind of want to explain this droplet and airborne thing for a little bit. So my mom said that for SARS, for influenza, avian influenza, Ebola, and coronavirus or Wuhan virus, the transmissions happen through droplets. So droplets transmission is when you cough, the droplets not gonna stay in the air. It's gonna fall down to the ground at some point. That's what my mom said. And for airborne like TB or measles or chickenpox, is it chickenpox or chickenpox? So those is airborne. It's airborne transmission because the droplets. So basically, these guys, like every of these are called droplets. The droplets transmission cannot stay in the air. It's gonna fall down to the ground. But airborne transmission means the droplets from us, right, gonna stay in the air. I mean, the virus can stay in the air. Okay. So that's what my mom said. But I'm gonna ask her again to clarify this at 10 p.m. because I'm not an expert. So I'm trying to understand this because, to my understanding, TB is airborne, right? Tuberculosis, okay? But the doctor said in the clip that if the professionals, like healthcare professionals, work with infectious diseases that deals or in contact with droplets like TB, so that sounds confusing to me because TB is airborne. But I think what she meant is the droplets will be, in touch with, how can I put it? What I mean is that the droplets are actually how the virus is transmitted from human to human, right? Or I don't know, maybe animal to human. But she said droplets as in TB, which is not quite right. I think what she meant is not droplet transmission, but airborne transmission through droplets. That makes sense. Anyway, so yeah. นะคะก็คือต้องใส่อยู่แล้วใช่ไหมคะสำห So รับเรื่ she อง basically said the workers who are dealing with the infectious disease directly, they usually wear the mask already, right? As โคโรนาไว usual. รัสเนี่ยนะคะตอนนี้มีการระบาดแบบ Because coronavirus right now is spreading. เดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่สำหรับคนที่ใกล้ชิดนะคะ She said it's necessary for people who are close to in a close contact with patients, like they need to wear a mask. ค่ะแต่ว่าคนทั่วไปนะคะ But as for people in general ค่ะที่ไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้เป็นบุคลากรทางการ who are not close with the patients, like not in direct contact with the patient or not a professional personnel. แพทย์หรือไม่มีผู้ Not professional, sorry, healthcare professionals, yeah. ป่วยที่เราดูแลโดย Or if we are not taking care of a patient. ตรงนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นญาติที่ติด Like if we have a relatives or family who are sick from coronavirus, then yes, we should wear a mask. เชื้อแล้วเราต้องไปดูแลใกล้ชิดไม่จำเป็นจะต้องใส่ So as for us, like people in general, it's not necessary to wear a mask. ทุกรายนะคะถ้าสมมติว่าเรากังวลหรือว่าต้องใส่ But if we are worried or if we take care of the patients and we need to wear a mask, อาจจะใช้หน้ากากอนามัยทั่วไปป้อง surgical masks are okay to use. กันได้บางส่วน And they only protect you, just only partly. They give you only partly protection because it's not like N95. แต่ถ้ามีความเสี่ยงสูงๆก็ต้องใช้ N95 หรือ She said ความเสี่ยงสูง is high risk. So probably people who work with patients directly, they might need N95 masks instead of surgical ones. 95 ค่ะ Basic preventive measures. วิธีป้องกันเบื้องต้น ป้องกัน means prevent or preventive.
my goodness การป้องกันนะคะหมอขอบอกเป็น2 อย่างนะคะ1 I want to so she said I want to divide the preventive measures into 2 categories คือการป้องกันตนเองแล้วก็การป้องกันผู้อื่นนะ how to prevent ourselves from contracting the virus and how to prevent other people from contracting the virus from us นะคะการป้องกันตนเองนะคะอันดับ1เลยคือพยายามทำตัวให้แข็งแรงนะ to prevent ourselves from contracting the virus rule number 1 is try to be healthy and strong ทำตัวให้แข็งแรง yeah healthy and strong นะคะก็นอนพักผ่อนให้เพียง get enough sleep พอนะคะรักษาสุขภาพต่างๆให้แข็งแรงนะคะ make sure you're healthy and yeah รักษาสุขภาพให้แข็งแรง maintain healthy lifestyle yeah เพื่อที่เราจะได้มีภูมิเพื่อ so that we have a strong immune system yeah ป้องกันการติดเชื้ออันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของโรค ป้องกันการติดเชื้อ so that we can so the strong immune system prevent us from contracting the virus and she also said that's like the very basics for taking care of ourselves from any viruses or disease anyways ทุกโรคอยู่แล้วนะคะอีกอันนึงก็คือป้องกันอย่าไปในจุดที่มันเสี่ยง another rule preventive measure is don't go to the place that has high risk for the diseases or infection of virus อย่างนะคะเช่นห้ามบินไปประเทศหรือว่าเมืองที่มีความเสี่ยงนะคะเช่น For example, don't go to the country or to the city that has the risk เช่นเมืองจีนตอน such as China for example such as China นี้นะคะเป็นต้นหรือว่าถ้าเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ if we are a healthcare worker นะคะก็เวลาไปตรวจผู้ป่วย when we go see a patient หรือดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ย or take care of the patient นะคะก็พยายามใส่อุปกรณ์ป้องกันต่าง try to wear safety tools ต่างๆตามมาตรฐานนะคะ safety standard tools การกินอาหารก็เหมือนกันนะคะ as for the diet our diet พยายามกินอาหารที่สุกสะอาดนะคะไม่ try to eat cooked food กินเนื้อสัตว์ที่ดิบหรือสัตว์ we shouldn't eat like try to avoid raw meat or uncooked meat แปลกๆนะคะ or สัตว์แปลกๆ means weird animals or abnormal animals so basically she means that animals that we don't usually eat I think แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเรามีอาการผิดปกตินะ if we have any symptoms อาการผิดปกติ means abnormal so anything that is unusual ค่ะต้องพยายามไปพบแพทย์ไม่แบบปิดบังกลัวว่า we should go see a doctor don't try to hide it from other people จะค้นพบหรือว่าไม่เปิดเผยอาการอะไรอย่างนี้นะคะ or not revealing the real symptoms the symptoms that you have to the doctor เพราะว่าอาจจะเป็นรุนแรงได้หรือว่า because it could turn to be severe อาจจะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่น and you could spread the virus or infection to other people ได้นะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือการล้างมือบ่อยๆ also very important is hand washing นะคะการล้างมือบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวพอ frequent hand washing wouldn't do anything if you wash your hand with only like water นะคะจำเป็น it's not enough to just wash with water จะต้องล้างด้วยสบู่นะคะ it's essential to wash your hands with soap 20 วินาทีอย่างน้อยนะคะหรือว่า 20 seconds at least yes I was actually told by my sister too that we need to do that so I've seen a lot of people just like watch like this that's it so it's not enough you need to do that for 20 seconds ล้างด้วยแอลกอฮอล์เจล or alcohol gel นะคะแล้วก็ล้างให้ทั่วนะคะ and you have to wash them like thoroughly like this all over I think like
maybe start with this and then this and then this and I don't know. I do it every time. I wash my hands 30 times a day already, so they're pretty clean all day. เรามีวิธีการล้างมือที่ถูกต้องซึ่ง She said we have demonstration or probably video. They probably have video to demonstrate how to wash our hands properly somewhere. So this is Rama channel, okay, it's by Ramathibodi Hospital. So I'm gonna include all these links for these videos in the description below, so you guys can check them later. ก็พยายามทำให้เต็มที่นะคะ So we should try our best to wash our hands properly. อันสุดท้ายนะคะก็คือการป้องกันผู้ The last one is อื่นคือถ้าสมมติ how we can protect other people to get virus from us. Let's say we're already sick, right? ว่าเราไม่สบายนะคะ If we're sick or we not feeling well, เราก็ควรจะใส่หน้ากากอัน we should wear a mask. เนี้ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ We should wear surgical masks. Surgical mask, only one. เพราะว่ามันก็จะป้องกันให้เราจะไอจามแล้วก็เผย So it helps when we cough, right, or sneeze. แพร่ไปสู่คนอื่นนะคะ Cause it helps prevent the droplets from us to spread to other people. ถ้าเราไม่ได้ใส่หน้ากากไอจามต้องใช้ If we're not wearing a mask, when we sneeze or cough, we should กระดาษทิชชู่ use a paper napkin to เช็ดนะคะเช็ดแล้วก็ล้างมือ wipe นะ it คะ and wash our hands right away. Treatment วิธีการรักษา is treatment วิธี method การรักษา treatment ก็ไวรัสโคโรนานะคะตอนนี้ ไวรัสโคโรนานะคะcoronavirus ยังไม่มีรักษาเฉพาะ is not curable by any specific medication. So this clip was being filmed before. This one was let me check. This one's like Jan 29th. Yeah. นะคะแต่ว่ามีการใช้ยาต้านไวรัสนะคะซึ่ง She said there actually a use of antiviral drugs ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะ which มีการใช้ are ยาต้านไว which are antiviral drugs that is used for HIV/AIDS รัสเอดส์หรือว่าไวรัส HIV นะคะเพราะว่า because มีการศึกษาในตัว there were some studies ที่เป็นเมอร์สนะคะว่า there's some studies in MERS the outbreak สามารถใช้โลพินาเวีย that Ropinavir ริโทนาเวียได้นะ and Litonavir I'm gonna let my mom explain those two drug groups later. What did she say again? เมอร์สนะคะว่าสามารถใช้โลพินาเวียริโทนาเวียได้ Ropinavir and Ritonavir. I don't know, yeah. So something Vivir, yeah. ได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร situation สถานการณ์ situation present and how. So how is the situation right now? ถ้าในประเทศจีนนะคะ She said in China ถือว่ามีความรุนแรงพอสม it's considered quite critical, like severe, ควรนะคะเพราะว่ามีการติดเชื้อค่อนข้างกว้างขวาง because the infection is widespread. นะคะแต่ว่าจีนก็มีมาตรการที่ค่อน But China ข้างเด็ดขาดนะคะในการ has pretty strict measures to control this as well. หยุดงานเทศกาล They cancel all the festivals, celebrations. ต่างๆ แล้วก็มีการกักกันผู้ป่วยนะคะรวมทั้งมีการสร้างโรงพยาบาลใหม่ They are also organizing quarantine for those suspected cases, and they are also building hospitals, new ขึ้นมา hospitals. เลยนะคะแต่ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยนะ As for Thailand, the situation in Thailand, คะถึงจะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะแต่ even though the number of patients is increasing every day, ว่าณปัจจุบันที่ถ่ายทำอยู่นะคะ but as of now, when we are being filmed, ยังไม่มีผู้ป่วย there is no ที่
แพร่เชื้อไปให้ผู้ป่วยผู้อื่นนะคะ There is, so basically she said there's no patients, yes, there are no patients who, like, there's no patient, okay, basically there's no transmission from human to human in Thailand right now. So when this was being filmed, it was before the taxi driver was confirmed to be infected by, with coronavirus, right? So this clip was being made before. So basically she said there was no situation in Thailand on January 29th. Situation was okay because there's no transmission from human to human yet. The only, like, the patients who were infected are those who came directly from China. Yeah, that's what she meant. Yeah. น่าจะรับโดยตรงมาจากทางประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมีความตระหนักแต่ก็ So that's why I want you guys to be alert, like to be on alert, but แต่เพิ่งแบบตระหนกตกใจ but just don't panic just yet. มากนะคะเราก็มีความหวังนะคะ Because we have hopes. ว่ามาตรการแล้วก็บทเรียนที่เราได้ measures and preventive measures that were applied and the experience that we have had in the past เรียนรู้มาจากในอดีต that we learned from นะคะสามารถควบคุมโรคติดเชื้อนี้ได้ that we learned from the outbreaks in the past. Yeah. ได้ค่ะ Like all the experience and preventive measures that we learned in the past can be used to help us understand this and pave the way for us to kind of have everything in control. Yeah, so that's about it. I think I cannot do the third clip. I'm not feeling well right now, but I promise I'm not infected. Hi. Who's this? Gideon. Hi, thank you very much for the insights. Legend Portuguese. Huh? I don't know what you guys talk about. Actually, okay, let's just do one more clip. I already prepared for it, so let's do it. Whatever. This one is super complicated, but I'll try my best. ไวรัสตัวนี้น่าจะมีต้นตอจากกลุ่มค้างคาว ไวรัสตัวนี้น่าจะมีต้นตอจากกลุ่มค้างคาว Okay, so she said this virus, I just love when there's some Thai text, so I can just do it easier. This virus possibly originated from the group of bats. นะคะแล้วก็อาจจะมาเข้าสัตว์เลี้ยงลูก They might have come in contact with some kind of mammals, which we haven't reached any conclusion yet. ด้วยนมสักชนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ ถ้าเราคุมมันไม่ได้ตั้งแต่ต้นต If we could not control it from the beginning or when it was still like at a small scale, ต้นเนี่ยก็จะเกิดการระบาดใหญ่เนื่องจากว่าเมื่อไหร่ it could be a pandemic later on because ก็ตามที่มีโรคใหม่ whenever there is a new disease, แปลว่าทุกคนในโลก it means that everyone in this world นี้มีโอกาสติด has a possibility of being infected. So this is 7 truths about coronavirus by Mahidol channel. Yeah, Mahidol channel, Mahidol University. So both Ramathibodi and Mahidol Hospital, they are very, very good hospital, like top medical professionals. They graduated from there and work there. Oh, by the way, this I forgot to tell you guys her name, sorry. She's ค่ะตัวที่ her name is, so Ajahn Pardon, Ajahn is professor, okay, professor, medical doctor, female doctor actually, woman doctor, Rapipan Ratanawong Naramod. She's a professor at Infectious Diseases Division, Faculty of Medicine, Ramathibodi Hospital, Mahidol University. Yeah. So
sorry, I forgot to mention who she was, but anyways, ได้รับเชื้อมาแต่ยัง if we were infected but the symptoms don't manifest yet, would we be the carrier? So basically, could we transmit, the virus to other people? ยังไม่แสดงอาการสามารถแพร่เชื้อได้หรือเปล่านะ And she said yes. So this is the same professor. ค่ะอันนี้คือ Ajahn professor. Ajahn Oang here is teacher. So basically, she's a medical doctor and she's also a professor at the university. Rapipan Ratanawong Naramon. Okay, so she's a doctor and also a teacher, professor. Yeah. She said yes. We can transmit it. We can transmit the virus. So basically, the virus can lay dormant, I think. And during that time, incubation period, we can still transmit. So that's the scary part of coronavirus. แพร่ได้จริงๆนะคะแล้วการที่บอกว่าคนไข้มีอาการหรือไม่อะค่ะ The fact that the patient has the symptoms or not, it also depends on each patient, him or herself. มันก็ขึ้นกับตัวบุคคลด้วยนะคะอย่างเช่นเหนื่อย Such as, or for example, a patient could be easily tired. ง่ายบางคนเนี่ย Some people just cough. แค่ไอนะคะแล้วก็อาจจะ But the cough, the droplets from coughing could have some virus, มี like ไวรัสอยู่ในตัว saliva น้ำลายหรือว่าตามสารคัด or secretions. หลั่งต่างๆ อย่างไปเข้าห้องน้ำสา Like when they go to public washroom. That's Canadian. Public restroom, yeah. ธารณะนะคะถ้าสามารถ If you can, like when we go to public restroom, if we can wash our hands with soap water at least 20 seconds. ล้างมือก่อนล้างด้วยน้ำสบู่นะคะอย่างน้อย20 วินาทีหรือว่าล้างด้วย Or wash our hands with alcohol gel for 20 seconds as well. แอลกอฮอล์เจล20 วินาทีให้มีการทำลายก่อน So that could help kill the virus, and then we can just open the toilet door after. เราค่อยเปิดถ้ายังไม่ได้ล้างมือก็อย่าไปจับ If we haven't washed our hands, don't touch the facial area like nose and eyes. ตรงบริเวณหน้าจมูกตาค่ะ หน้ากากอนามัยกับหน้ากาก N95. So between surgical masks and N95 masks, which one could help protect us from coronavirus better? หน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัย surgical masks are designed to use with patients who have runny nose, like mucus, coughing, sneezing. เราออกแบบมาสำหรับคนป่วยเป็นโรคที่มีน้ำมูกไอจามนะคะแล้วก็ And we don't want that patient to spread the germs. Basically, that's why they need to wear a mask. ไม่อยากให้คน Oh, by the way, she is associate professor, medical doctor Aruni Titi Tanyanon. Okay, she's a professor at microbiology. Yeah, microbiology is actually what my mom studied for her MSc. She's a professor at biomycology. What? Biomycology? No, microbiology. Yeah, division or department. Yeah, science, faculty of science, Mahidol University. คนที่ป่วยคนนั้นเนี่ยแพร่กระจายเชื้อโดยหลักเนี่ยหน้ากาก So basically, surgical masks have two parts or two sides. อนามัยก็จะมี2ด้านข้างในอ่ะส่วนใหญ่ The inside part, ก็จะเป็นวัสดุช่วยเราซึมซับ so the inside part, the materials help absorb the mucus or saliva. So when we cough, right? So the inside will absorb that shit. น้ำมูกน้ำลายไหลพอสมควรนะคะส่วนด้านนอกเนี่ย
and the outer side, the outer part, is waterproof. ก็จะเป็นท่านที่กันน้ำจะช่วยไม่ให้อนุมูล So basically, the two parts, work together, right? So this one absorb, and this one make sure that it's waterproof, so the droplets wouldn't be able to come out and spread to other people. น้ำลายที่ซึมซับเนี่ยมันออกไปสู่ภายนอกส่วน N95 N95 masks are used by healthcare workers or professionals. เนี่ยเราใช้กันในบุคลากรทางการแพทย์ N95 เนี่ยก็จะต้อง N95 has to be used like properly, like very tight, like really close to your face. ชิด Not close, but like แนบ really เหลา like fit นะคะ properly. การทำงานของ N95 The functionality of N95 อีก is ส่วนหนึงก็คือว่ามันจะมีรู it has a small hole. ที่เล็กแล้วก็ไม่ใช่รูอย่างเดียวนะคะมันจะมีที่เราเรียกว่าชาร์จความเป็นขั้วบวกขั้วลบ Okay, so she said it's not only it does have a hole, but it has a charge. She said charge, and she said positive and negative. I think it's electrode. I'm not 100% sure what this is, but it's like basically the mask has positive and negative electrodes. นะคะแล้วก็เชื้อมันก็จะมีลักษณะที่ว่า And I think she said that the germs or the viruses have some sort of like similar, like the same kind of electrodes, and that will, I don't know, usually positive and negative will attach, will go together, right? Will go, yeah, right? Plus and minus, right? Like negative and positive. But what she said is the same electrode will go attached with each other, which is kind of confusing. But I think what she means is like positive and negative. Maybe on N95 mask has positive electrode and the viral is minus or negative. I'm not 100% sure, I'm just trying to guess here, but that's what she said. มีขั้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยมาเกาะติดเข้าไปไม่ได้คือจริง So she said the virus will be stuck on the mask and cannot get inside. It's really confusing. ๆจริงแล้วถ้าเราพูดว่าป้องกันได้มากกว่า N กับ She said, of course, which one will help protect us, better? Of course, like N95 is going to be more effective. 95ป้องกันได้มากกว่าอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ N95 ที่ถูกต้อง But N95, you have to use it properly. Like, if you use it properly and fit it properly and accurately, of course, it's going to be more effective than general surgical masks. ฟิตอย่างเงี้ยอันนี้ N95 ดีกว่าแน่นอนนะคะ ไวรัสโคโรนา อาการของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์เป็นไง Symptoms of infected patients with coronavirus, novel coronavirus. What are those symptoms? Virus corona สายพันธุ์ใหม่ the novel coronavirus. The patient starts with fever more than above 39 degrees Celsius. หน้าสายพันธุ์ใหม่นะคะก็จะมีไข้สูงด้วยนะคะคือเกิน Like high fever, yeah. 39นะคะถ้า Usually over 39. สมมติว่าไข้ต่ำกว่า If the fever is below 38, 38เนี่ยจะมี that's counted as only 20% of the patients. น้อยกว่า 20% นะคะจริงๆแล้วอะค่ะ Actually, the fact that การที่บอกว่าคนไข้มีอาการหรือไม่อะค่ะมันก็ whether or not the patient will tell you if they have symptoms or not, it also depends on them. For example, ขึ้นกับตัวบุคคลด้วยนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะเหนื่อย some of them might be, tired, like feel tired, อย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยง่ายทั้งที่ feel easily tired. อีกคนนึงอะ maybe another person or the other person, like the other group, also tired, but they don't complain about it or they don't talk about it or mention about it. เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่บ่นหรืออาจจะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความ So it's really hard to tell the difference because, like she said, right,
someone might be tired, get infected and might be tired from the infection, but the other person might not feel tired too, but he or she just doesn't verbalize it. So that's why it's really hard to tell if someone has symptoms or not, because usually according to media, right, there are some doctors or some people think or conclude that sometimes for infected patients they don't show the symptoms. But what the doctor here said, she meant that you don't know for sure if you have symptoms or not. Some people just don't think that it's a symptom. Some people think that they're just tired. So you don't know for sure. Yeah, so that's the difficult part. I think that's what she said. แตกต่างกันในจุดนี้ด้วย ต่อมาก็คือจะเป็นอ่อนเพลียปวด Followed by fatigue. อ่อนเพลีย yes, fatigue. ปวดเมื่อยตามตัว muscle pains or body ache. เมื่อยตามตัวนะคะมีอาการไอเหนื่อย coughing, tiredness, wheezing หอบนะคะหรือว่าเจ็บหน้าอกบางคนนะคะก็จะมีอาการท้อง Some people can have diarrhea as well เสียนะคะประมาณ 3-4 วัน for 3 to 4 days แล้วก็อาจจะท้องเสียได้ถึง 8 Oh, sorry, I think I'm blocking the text. 10 ครั้งต่อวันค่ะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มที่ So they can have diarrhea for 3 or 4 days and they could go to the restroom up to 8 to 10 times a day. That's crazy. สัมผัส The other group of people who are close or in direct contact with the patients หรือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือว่าคนที่ยังไม่มี or people who don't show the symptoms yet, who have traveled to อาการนะคะที่ the ได้เดินทางไปใน country, ประเทศนั้นๆถ้ามีอาการเหล่านี้ I think the affected country or area, that's what she meant. ประกอบกับ So she said if they have these kind of symptoms together with the history or the record of traveling to the places that are infected, basically just the same stuff that my mom already said. So my mom said if you have fever and it doesn't subside and you've been to the country that have the outbreak, then you should go see a doctor. So basically this doctor just said the same thing. ประวัติที่มีการเดินทางหรือมีการสัมผัสเชื้อก็ควรจะมาพบแพทย์ค่ะ พบแพทย์ is see a doctor. Yeah. ทำไมประเทศไทยไม่ประกาศภาวะฉุกเฉิน Why did Thailand not declare health emergency in the country yet? ถามว่าทำไมประเทศไทยยังไม่ประกาศภาวะ So if you ask me why we didn't declare health emergency yet? ฉุกเฉินใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะ Actually, เราเข้าใจว่าผู้ดูแลเนี่ยก็คงเป็นห่วงเขา she said ผู้ดูแล Okay, ผู้ดูแล is like caretaker, but I don't think that's what it means. I think she means the government or I don't know, policymakers maybe. ผู้ดูแล. She said probably the government is worried and doesn't want us to be to panic. ภาวะการตื่นตระหนกนี่แหละอันที่หนึ่งที่สอง Secondly, ก็คือว่าตอนนี้จีนก็ it is because China has already closed its country. ปิดประเทศไปแล้วไม่มีเที่ยวบินที่ There's no flights, direct flights from the affected area anymore. มาจากแหล่งรังโรคแล้วเรารู้จำนวนยอดของ And we already know, or like the number, we already learned or been informed of the number of the flights, of every flight, yeah. ของเที่ยวบินทุกเที่ยวแล้วทุกเที่ยวที่มาจากแหล่งที่เป็นแพร่เนี่ยเขา So all the flights that flew from, all the passengers that flew from Wuhan affected area, so they all were monitored. So that's what I asked my mom too. I was like,
Mom, the other day my friend came from Jakarta and he said he didn't have to go through any quarantine like process or anything, and she said, well, we actually monitor quarantine only people who are directly from China, flew from China. She said it's impossible to do that for every flight because of the limited number of staff, I think. ติดตามนะคะ Titam is monitored, and they also ประเมิน have สถานการณ์รายวัน daily แล้วก็ปรับ evaluation report, เปลี่ยน and ไป they เท่าที่ adjust มันจะทำให้ accordingly ควบ to try to control it as much as possible. คุมได้ การคัดกรอง Thailand's screening process, like isolation and screening process of the patients infected by coronavirus, does the screening process align with the standards, probably international standards? การคัดกรองของประเทศไทยนะคะ The screening process of Thailand's screening process, whether at the airport or piers, แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสนามบินหรือว่าท่าเรือนะคะก็จะมีการจำกัดการเดินทาง they already strict the travel การจำกัดการเดินทางของคนที่นู่นจำกัดการเดินทาง they already restricted the travel plans for people from Wuhan. I don't quite understand this sentence in Thai. So basically she said they restricted the traveling of people from Wuhan directly. I don't quite understand. นะคะของคนที่มาจากอู่ฮั่นโดยตรง Oh, I see. Okay, so maybe it's basically, I think she means that we restricted people from like flights from Wuhan. Like maybe we stop all the flights that come directly from Wuhan. นะคะแต่ว่าถ้าคนใครที่ But if the patients already enter the country, เข้ามาแล้วนะคะทางกรมควบคุมโรคเนี่ยมีการ the disease control department will have them fill out the form and they will be checked for that temperature. ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยมีการกรอกประวัติก็มีการตรวจสอบอุณหภูมินะคะ She said it wrong. She said unnapum. ไม่ว่าจะใช้ตัวเทอร์โมสแกน Supposed to be unnapum, but like I said, we just love saying unnapum. เองดูว่าอุณหภูมิ Okay, so they use thermostat. Is it thermoscan. Sorry, thermoscan. อุณหภูมินะคะไม่ว่าจะใช้ตัวเทอร์โมสแกนเอง Thermoscan ดูว่าอุณหภูมิเป็น To check what the temperatures is like for them. ประมาณเท่าไหร่นะคะถ้ามีไข้ก็จะมีการ If they have a fever, they'll be quarantined. Or ตัว will ไว้ be given นะคะ advice what they should do next. หรือว่ามีการให้คำแนะนำว่าจะทำอย่างไรนะคะ ความรุนแรงของไวรัสโคโรนามีมากกว่า SARS และ MERS ใช่หรือไม่ The severity of coronavirus, is it more than SARS and MERS? ไวรัสที่รุนแรงอย่าง Serious virus like MERS, when a patient is infected, the mortality, the death rate, it's about 35 to 40%. เมอร์สเนี่ยค่ะติดแล้วเนี่ยมีอัตราตาย 35-40% แต่ไวรัสมันแพร่ระบาด But the virus, the spread of the virus wasn't that great, so it's not really like far or widespread. ไม่ดีเท่าไหร่นะคะไม่ I'm talking about MERS now, okay? ได้กระจายไปไกลป่วย100 คนแต่ So if infected 100 people, 35 of them died. ตาย 35 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคนตาย So in total, the death toll wasn't much ก็จะไม่ได้เยอะ because the virus, couldn't be widespread, right? เท่า Make ไหร่ sense? เมื่อเทียบกับSARS Compare with SARS, เนี่ยเราบอกว่า the death rate is 10%, right? SARS. So MERS 35-40%, but it wasn't widespread, so that's why the death toll was not so much. But SARS, even though the death rate is lower, which is 10% here, อัตราตาย 10% ป่วย100 คนตาย like 10 out of 100 will die, right? 10 คน แต่บังเอิญมันมีคน But we got
8,000 people infected in I don't know which year back then, and 700 almost 800 died. ป่วย 8,000 กว่าค So น that the death toll was more than MERS, yeah, even though the percentage of death rate was lower. ใช่ไหมตายไป 700 เกือบ 800 คนจำนวนคนติดมันเยอะ Yeah, because it was widespread. เพราะฉะนั้นสำหรับกรณี As for the case of coronavirus, the novel coronavirus, สายพันธุ์ใหม่ อัตราการแพร่เชื้อ the rate of transmission เนี่ยพอ is actually as much as that of SARS. ๆกับ SARS ในอดีตที่ผ่านมาคือประมาณ It's about one person can transmit to 3 persons. คนแพร่เชื้อได้ 3 คน เรามีข้อมูลที่ออกมาเนี่ย 40 กว่า The data we have right now is more than 40 people. คนใน 40 คนเนี้ยก็บอกว่ามีคนตายอยู่ราว So approximately the prediction is probably 3 people of 40 can die. ๆเอา3 คนแล้วกันนะคะแต่ But มันยังมีคนที่อยู่โรงพยาบาลอยู่ ความ there are still some people staying in the hospital. รุนแรงอย่างเงี้ยของอัตราตายนะตอนนี้ The severity in terms of the death rate, yes. I was like, death rate? ตอนนี้ตัวเองยังคิดว่าบอกไม่ได้ ตัวเองยังคิด Personally, I don't think I can still tell or reveal the number. That I don't think I can tell if it would be less than SARS or not. Like at this point, it cannot be concluded yet. ว่ายังบอกไม่ได้เต็มปากเต็มคำนักว่ามันน้อยกว่า SARS ไหมแต่น้อยกว่า MERS But definitely is less than MERS. The death rate, okay? แน่ การผลิตวัคซีนไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ So the invention of vaccination for coronavirus, can it be happening within 3 months? Is it true? I think there's some media cover this news, and this question basically asks if this news is true. ๆจาก SARS มา From SARS to MERS, we have had experience. MERS เนี่ยเรามีประสบการณ์และในระหว่างเนี้ยเกือบ 17 And in between about 17 years, almost 17 years. ปีที่ผ่านมาแล้วก็ด้วยเทคโนโลยี And together with new technology, อะไรต่างๆเนี่ยเรารู้ว่าถ้าเราจะทำเนี่ยเรา it kind of paves the way for us. Like we know what to do or how we're going to do it or make it happen. ทำยังไงถ้าในแง่เทคนิคแล้วกัน Like technically, ที่เราจะได้มาซึ่ง the fact that we can, come up with vaccination or experiment in laboratory or experiment in animals, something like that. วัคซีนในห้องทดลองในสัตว์อะไรเงี้ย3 เดือนนี่ 3 months time is actually possible. เป็นไปได้นะคะเพียงแต่ว่า Just that, how can we ทำยังไงให้เรายอม use it or apply it in human cases? เอาไปใช้ในคนนะมันก็ต้องมีกรณี Because we have procedure, right, to get permission, to ask for permission to use the new drugs or vaccination in human. It's not just like 3 months and you can use it with humans right away, right? But I think basically she said the experiment in laboratory can be done and we can find something within 3 months. But in terms of using it with human, it's going to be another story. Yeah. อันนี้อนุญาตเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะคะคิดว่าบุคลากรทางการแพทย์เราอะ I think all of the healthcare workers or professionals, almost all of them are on alert right now. เกือบทั้งหมดก็ตื่นตัวถ้าเมื่อไหร่เราส่ง If we ever suspect any cases, we'll send them to get treated. สงสัยเราก็จะรีบส่งรีบตรวจถ้าเราทำได้ใน If we can do this within the small scale, ระดับเล็กๆมันก็จะหยุดเร็ว the outbreak
can be stopped or controlled like very quickly. นะคะแต่ถ้าเราปล่อยมันไปหลายเมืองแล้ว But if we don't do anything and we let it spread to other cities, เนี่ยโอกาสที่เราจะ the possibility that we can control it will be less likely too. คุมได้มันได้น้อยลง That's it, guys. Oh my god, I made it. Yeah, so hopefully you like this. I already covered this one for some of you guys who might jump on the live stream later on. I translated this clip where two doctors talk about the not invention but the discovery of treatment for coronavirus. So check again after this session ends, okay? Okay, that's about it. Let's check the Hi, Tech Kid. Okay, let's talk. I can talk now. I've been translating for an hour. Okay, so Jorgen already left. Okay. Gideon, I don't know how to pronounce the name. Gideon, my pleasure. You look worn out after that. You are doing really well. Hi, Thomas. Thank you. Eric, Shane, are you still here? Eric said in Europe, the doctor said that a mask will not help a lot in preventing to get the virus. It is only beneficial in a way that the person that has the virus and will put on a mask will spread it less. Exactly! That's why I'm not wearing a mask. I try to every time, but sometimes I don't. And some people just look at me and like, you're not being responsible. Anyways, most important thing is to wash your hands very frequently. Yes, I agree. Hi, Tokyo Drew. New sub from Warren Gerdes. Hey, Warren, see ya here. You guys are like talking on my channel. I did well. Thank you, Warren. Give yourself a pat on the back for a job well done. There you go. Good job, Sarah. Okay, so stay tuned for 10 p.m. I'll come back 10 p.m. I'm gonna hail a cab now to my mom's place. Basically, it's my dad's place. It's their place. Mom's and dad's place. Mom and dad's place, yeah. Anyway, so yeah, she can answer all the questions better than I could for sure because she's an expert. And I'm like, try to, you know, I have been trying to like come up with layman terms and stuff that could make you guys understand easier. But anyways. Oh, you're still here. Yay! Okay, so I'm gonna be back in 1.5 hours. Is that right? Yeah, 10 p.m. Yeah. I already submitted questions to my mom. She's like, I need to see the questions first because you asked 2 deep questions last time. Okay, so thank you for watching, guys, and I'll see you guys again in 1.5 hours.